Nuam i sa hia? A masa in ah tutung Tedim section tawh ka kithuah khak manin ah nuamsa Zotang tan mahmah ing cih a masa in ah kong kilak ning. In ah tutung a section CA te a Topa min tawh kong zahtakna le kong muhna tawm khat kong gen le. Khatna ah nidang tawh teh dingin ah hun kimansa mahmah. Tua i kal khatna hun kimansa in. Nidang in ah pawi sim le hang kong lak khawng ah kivak thap in ah mi zin teng khawng ah kithuak kaih kawikawi in ah biakinn ah pen khuaiphul bangin ah a sungtum a pusuak hi ci kei hi napi in ah tu lam ciangin ah khangnote sungah tua dan om nawn lo in ah kuamah a vak thap cih zong om kiuhkeuh lo in ah biakinn sungah i tup i khawl kip bem manin ah Topa maipha ei teng hangin ah i gamah luang ding hi. A nihna ah ki-apna i sap ciangin ah a ki-ap lote nangawn in hun man hoih taka ngak sitset a i om pen kicing vai sa mahmah in. Tua pen i gam a dingin ah i kal thak suanna hi a, nidang in ah crusade khawng i bawl ciangin ah ki-apna sam leng a tua lo teng na na ciah se hi. Tua ahih manin ah tawpna thunget teh a mai-a teng bek tawh hun kikhum den hi napi in ah tutung in ah tua dan a muh ding om lo ahih manin ah khangnote Topa a dingin ah lungsim thak, ngaihsutna thak le kalsuanna thak nei taktak hi hang ci-in ah tua ka kong muhna pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah tuni bang ci le hang zingsang nai 9 a kipan pen Pasian i biak ahi ve. Tun nai 3 le a lamsat ta i vekpi a biakinn sungah tu sitset maw? Leitungah a san chet ding mahmah hi a ngei guai. Khut beng siasia ni. Halleluiah. Hillsong ah zong kikhawm ngei in. Planet Sector te kiang kikhawm ngei in. Ahi hang service khat lian pen zingsang nai 9 pan a nitak nai 4 nai 5 ciang a tu taktak ding pen ka niamsak lai uh lo. Ei tua ci san kha ngei. In ah zingsang nai 9 pan a nitak nai 4 nai 5 ciang taktak pen a tu ding pen leitung khangnote lakah kikhan mahmah ding hi ta leh ei pen cing kiuhkeuh lo a i tut tentan manin ah Topa min i phat hi. Amen. A nihna ah inntekte zong thu zasak peuhpeuh in ko pen na hawm mahmah ung ci-in ah amau hawm bel thei khang in i gil bel hawm ngei kei mah tawh. In ah lungdam kei bang zingsang ka kong tun ciang a hiah ka vlu suk leh sialsa kikhai pek mah ngai ciang a ka lungsim sungah Lai Siangtho khat hong suak in ah sialsa bei mateng note tawh ka om khawm ding hi. Sialsa bei mateng note tawh ka om khawm ding hi ci. Tha ngah mahmah. In ah an nek ciang a sabuai tungah a lim nono kinui zeizai in tua teng ka muh ciang a Lai Siangtho khat phawk leuleu in na kawng ka khau sau sa. Na an khit te phen in la na kawng ka khau sau sa. Cih Lai Siangtho mun nih tu tu na Topa nong hopih. Sia Thuam in ah nidang a Falam a pai lai a, a Falam paina Kawl pau a gen in. Sia Dawh Falam tuai. Wat ta kong kang su he. Tu na e te tua pen bel ganin bang zah bei hiam zong thei kei in, ai a, a man a man lo bel thei kei in ah. Ka na hiauhiau ciangin ah, sial nih, vok li, tua ciangin ah ui khat, el khat. Ei teng kituak pen, nua no na kong wat li kong kan su tuan. Ci bel, inn lam i ciah ciangin ah i report hi sak ni. In ah tua, dena lamsa siapa pen, ko ka siapa in ah Sia Khai Ta hi lo, Sia Khai Pi hi lo, Sia Khai Neu, ko Sia Khai Neu. A min nong cap pen sak ni le. Khai le, zingsang nai 9 pan a tu nai man un ah, ko ka ngak ta zong in ong a na ve ve ni na. Ci den don dah ni in. Nai bang za lawmte tu kiniam ci bang a tua thei sam ding kai te maw. Na muk zo zong hai lo lo. Ci nang sa ma le maw. Ok. Khai le tu zan na Topa kammal ka sim nop. Piancil a lian 48, a neu 17 panin a 19. Piancil a lian 48, a neu 17 panin a 19. A pa in a taklam khut Ephraim lu tungah a koih Joseph in a muh ciangin tua in amah lungkim lo sak hi. Ahi hangin a pa in nial a, ka thei hi, ka ta aw, ka thei hi. Amah zong mi khat suak ding a, ahi zong amah zong lian ding hi. Ahi zongin amah sangin a naupa lian zaw ding a, a suan le khakte minam lianpi khat suak ding hi. Tua pen ka deih ka tangte deuh hi na. Ama i a Lai Siangtho in a hong simsuk leng ahi dandan in a, a pa in a taklam khut Ephraim lu tungah a koih Joseph in a muh ciangin tua in amah lungkimsak lo hi. Ephraim in Ephraim lu tung panin Manasseh lu tungah koih dingin amah in a pa khut a la hi. Joseph in a pa kiangah, hi lo hi, pa aw, hih pen a suak masa ahi hi. Na taklam khut ama lu tungah koih in, a ci hi. Ahi hangin a pa in nial a, ka thei hi, ka ta aw, ka thei hi. Amah zong mi khat suak ding a, amah zong lian ding hi. Ahi zongin amah sangin a naupa lian zaw ding a, a suan le khakte minam lianpi khat suak ding hi, a ci hi. A kammal zangin a, tu sun, tu zan in a, mimal kim a dingin a Kha Siangtho in a hong lawm ta hen. Tua ka sim Lai Siangtho pen a tangthu hi dan hi. Joseph in a tapa nih nei a, tua pen Manasseh le Ephraim kici hi. Tua le Jacob a teek ciangin Joseph in a a tapa tegel hong paipih in a, Jacob mai-ah a tapa tegel khukdinsakin, Jacob kiangah bang gen hiam cih leh, pa aw, ka tate tungah na khut nga inla, thu hong ngetsak inla, thupha hong pia in, a cih teh, Joseph in a a u zaw Manasseh pen a pa taklamah koih a, a nau zaw Ephraim pen a pa veilamah koih hi. Ahi zongin a Jacob in a thu a nget ding ciangin a lamdangpi in a, a khut hi dan in a paipih in, a taklam pen Ephraim lu tungah nga mawk hi. A ngak ciangin a, Joseph a lungnuam lo ahih manin a pa kiangah, pa aw, na khut man lo hi. Na ngakna pen man lo hi. Manasseh pen a suak masa ahih manin ama tungah na taklam khut hong ngaksak in, a cih leh, Jacob in a bangci dawn hiam cih leh, ka ta aw, ka thei hi. A thei lopi a a na khial ka hi kei hi. Ka thei hi. Hih lai-ah na ta upa pen minam lian khatin Topa'n piangsak veve ding a, ahi zongin a u sangin a, a naupa lian zaw ding hi, ci-in a, a khut pen hih danin a paipih hi. Tua pen thu thukpi hi a, tua tawh kisai in a tu sun a ka gen nop pen bang hiam cih leh, i Lai Siangtho pen Piancil panin Mangmuhna dong sim lehang, nih ta, nih ta in a na tonsuk den ding hi. Gentehna in a, Kaina le Abel, Ishmael le Isaac, tua ciang Esau le Jacob, tua ciangin a Absalom le Solomon, Aaron le Mosi, Manasseh le Ephraim, Lai Siangtho thak a cih leh Martha le Mary cih dan in a, i Lai Siangtho pen Piancil pan a Mangmuhna dong pen nih ta, nih ta in a na tonsuk hialhial a, Piancil Kaina le Abel panin Mangmuhna dongah nih ta in a na na tong ding a, tua teng khempeuh a tom in a en lecin a deihna nam khat bek hi a, a u zaw pen thi le sa a genna hi a, a nau zaw pen Kha Siangtho etsakna ahi hi. Kha Siangtho sangin thi le sa hat zaw ta leh, Kha Siangtho mah guangzo zaw veve cih a kilat nadingin, Kaina biakpiakna kimang loin Abel a kimang a, Esau thanuam zaw ta leh Jakob thupha kipia a. Tua ciangin ah Ishmael u zaw ta leh Isaac mah kam kiluahsak in, a taktakin ci leng Aaron pen Mosi sangin a dam nau zaw ta leh a nau zaw Mosi mah kiteel hi. Absalom pen Solomon sangin a mel hoih zaw ta leh a nau zaw Solomon mah kiteel hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho i a deihna pen u zaw le nau zaw tawh a ton suksuk ahi a, tua in ah a deihna khat bekbek hi in ah, u zaw ahi ci le sa pen ama i sep theih tan, a liatna tan khat om ding hi napi in, nau zaw Kha Siangtho mah gualzo zaw, tungnung zaw veve ding hi cih hong gen nopna ahi hi. Kha Siangtho in mah kinungtelsak ta hen. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah tuni tak a kong gen nop le i kivaikhak nop pen bang hiam cih leh, Jakob mai-ah Manasseh le Ephraim a om mah bangin, eite mai-ah zong ci le sa le Kha Siangtho om a, koi lam zaw ah na taklam khut ma na hiam cih tua kong dong nuam ka hi. Ute naute, i mai-ah ci le sa le Kha Siangtho om hi. Manasseh zong om a, Ephraim zong om hi. Tua ahih manin taklam khut i cih pen usapi, taklam khut i cih pen veilam sanga khauh zaw, taklam khut i cih pen veilam sanga thahat zaw cihna hi a. Tua ahih manin ah na mai-ah a om Manasseh le Ephraim, na mai-ah a om ci le sa le Kha Siangtho pen nang koi lamah na taklam khut ngah na hiam? Na taklam khut a ngahna mun pen na khanggui hong uk ding ahi hi cih tu zan a a pulak nuam hi. Amen. Tu laitakin ah leitungah ci le sa tawh a kalsuante adingin ah zong sep theih tan ciang khat om hi. Gelzawh tan khat om hi. Ahi zongin Kha Siangtho tawh a kalsuante adingin zani a kipan a i gengen mah bangin kui tung zaw pekpek ahih manin, tu tunga khangnote in ah ci le sa le Kha Siangtho, Manasseh le Ephraim a om pen, aw, bang le bang le, a nau zawpa tung mah ah ka khut taklam ngan ning ci a, khentatna tawh inn lamah i ciah leh i khanggui Topa in hong kilamdangsak ding hi. Nambat khatna ah, tu laitak a i kamah a dawhoi mahmah pen khatvei ni a Sia Do Khan i thunget mah bangin ah, pilsinna ding om lo, siamsinna ding om lo, i maban a kikhak bitbet tawh a kibat laitakin, tu sunin ken tha kong piak nop pen, ute naute, lampi bang zahtakin a kikhak hang, tuni in na ngimna a sih kei nak leh nang pen kuamah in hong khak zo lo ding hi. Khangno khat na hih manin bangtan ah ngimna nei i hiam? Tua na ngimna pen a veilam ahi Kha Siangtho tawh kop a, tua Kha Siangtho tungah na taklam khut na ngah a, tua tawh na zingpai na hawm nak leh na khangno nuntakna pen hong buaksuaksak lo ding pen Topa hi. Leitungah mi minthangte pen a kum tawm lai mah in ah minthang pah hi. Alexander pen kum 33 a phak in ah leitung zo khin ta hi. Leitung a zo in ah kum 33 pha a, piangtite galkap mangpa Napoleon pen lei galkap mang a suah in ah kum 27 pha hi. I Kawlgam suahtakna a la Bogyoke Aung San pen Bogyoke a ngah lianin kum 26 pha pan hi. Leitungah bawhlung kumpi a kici Pele pen World Cup ah bawhlung tam a khum penpen medal a ngah mi hi in ah, amah pen kum 18 pha hi. Tua ahih manin tu tungah khangnote, tu tungah pawi hong sim u le naute, na sungah tua bang ngimna a om hiam? Koi lai-ah nang thuat pauh zon sawm a, ahih kei leh na pauh ah khanggui pen koi lai munah kingak sawm hiam? Tua ngimna i sungah a om hiam? A khuavengte uh hiah Sabau Thang Zong in ah i sanggam Pangzangte thu khat hong gen pah le. Nidang a a sang uh pen sang naupang tawm lua mahmah ahih ciangin sang naupang thum bek om ci. Tua leh pinyazite in ah bang le bang le Panzang a sang naupang tawm lua ahih manin Panzang a sang naupang teng pen tuipi ah na kah hen la, Panzang sang pen phiat mai lem ci-a pinyazi zum pan a amau ngaihsun ci. Tua leh sia khat in ah, guai aw, bang le bang le i phiat ding a i phiat kei ding zong in ah, a mun ah va pai in ah va sit limlim ni, sangsitte va pai ni a cih teh, Panzang a sangsitte a pai ding ciangin lawmte pen na neu tel lo in ah, tua lai-a sang naupang thumte pen a vekpi uh a uniform na silsak, sang sungah tusak zihziah. A vekpi uh a uniform na tusak zihziah in ah, tua ciangin sangsitte a pai ciangin sangsitte in ah tua sang naupang thumte thu dong hi ci ve. Khatpa kiangah nang ding, ding. Na gawlte bang sem ding a cih leh, lawmpa neu pau lo kumpi a cih ciangin a sangsitte pen a mit khia nawn lo. A khatpa kiangah nang ding, bang sem ding a cih leh, ei vanleng hawl ci leh, ehe, khat cian lai, tua pa kiangah ding, nang bang sem ding na gawlte a cih leh, tua in ah ei ka gawlte engineer sem ding ci. Mi thum in ah tua teng a gen teh, tua report pen pinyazi zum ah a tut uh ciangin pinyazi teng kikum in ah a sawnna ciangin a khensak uh pen bang hiam cih leh, sang naupang a tawm a tam tawh kisai kei in, za a omna lakah zong tua zah ngimna nei lo a omna sang tam mahmah ding ahih teh, hih pen a tawm a tam tawh kisai kei in, sang phiat lo ding kici, tu dong kiphiat lo. Tua thupi hi. Ka veng uan numei no khat om in ah, hong hawh thei zel a ci. Lawm, nang na gawlte bang sem nuam ka cih leh siam kan ci. Tua zong lo thupi lai sa hi. Oh, ni lai a ka ta ni lai ua, dam lai a sang ka ka lai ua ka sia ka. Ei hun lai bang ci lai, ei hun lai ci lai, a man lai ka bang sa ka. Ei hun lai bang tua na mawtaw zong kimu ngei lo, vanleng zong kimu ngei lo hi ta na. Ei hi teng ka kineih dan pen bawng khawng sial khawng hi le lai ciang. Tua ka siapa na, ke, na u tawh gen, na u te bang ni a cih leh, ka veng ua ka lawmte khat uh, ciang boih te bawngtal ci ta ngiat lai. A bawngtal, tua lai a bawngtal pen amah ka sial mahmah hi ciang. Kei pen sang sungah kisisi mah leh ciang. Pen ka bang tu sun a, na ngimna a tawsawn ding pen leitung khuahun in ah hong tawsawn zo lo hi. Tu laitak a na ngimna pen a tawsawn dingin, bawlate sang kikhak, ahih kei leh sang tuamtuam pen kikhak, na thotpau ding om mahmah lo, ahih kei leh na sponsor ding om lo, bangzah takin ah na lampi pen kikhak ta leh, tuni-in Jakob bangin na taklam khut pen Kha Siangtho tungah na ngah nak leh, tuni-a na ngimna pen Topa in hong tangtunpih ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah khangnote tu sanin na taklam khut koi lamah ngah na hiam, thupi mahmah hi. Ci le sa om lo hi kei, om man teh, ahi a, na taklam khut pen koi lai-ah ngah na hiam? Amen. Na taklam khut ngahna pen nang thei ding hi teh. Tua ahih manin ah nambat khatna ah ngimna a tawsawn dingin i nainganzi a kipan i khuahun in a pia kei zongin, na taklam khut Kha Siangtho tungah na ngah tam hi. Na veilam khut pen ci le sa lo tawh zong kinungta thei thei tua lo ahih manin, ahi a, ci le sa pen uzaw ta leh, ci le sa tungah a kinga pen na taklam khut hi kei la, na veilam khut hi ta hen. Amen. Tua na taklam khut pen Kha Siangtho tungah na ngah nak leh. Amen. Amen. Tuni-a khangnote bang, hih lai-a, lai a kha a, praise and worship i paite bang pen na sia a sa lua kai. Bang hang hiam cih leh khangno laitak a kiang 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 cih mawk pen khut tawh khe tawh, pumpi khempeuh tawh Pasian phat pen na nuntakna sungah Kha Siangtho tungah na taklam khut na ngahna ahi ve. Halleluiah. Tun a view pen 6K bang tung man mawk ahi ve, zan khat peuhpeuh ah. Bang hang hiam cih leh mite lunglut, tua a lunglut sangin a thukim zaw lai pen Pa Pasian ahi hi. Tuni-in ah saklam zin ta leh lungzinna, khanglam zin ta leh lungzinna, koikoi ah ei a dingin thuat pah om mahmah lo. Ahi hang phamawh kei, tuni-in ki taklam hi. Na taklam khut pen nau zaw Kha Siangtho tungah kinga ding ta hen. Halleluiah. Kidang kidang na lam lo pan lam lam zo khol kei ni teh. Na khanno lai man kiangkiang lel in. Amen. Na khanno lai man awngawng lel in. Amen. Na la a kisa bang pen a la bei zo lo ci kong lungdam huai mah. Khat bek kilam sabi kua cia kikutkut zo cia sang ken lungdam huai sa. Amen. Amen. Khat bek kilam sabi kua cia kikutkut zo cia sa la tam lua ci kong pen. Tuni-in ah i khangnona pen tua ci hi maw? Amen. Amen. Lam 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 na ci khong. Ci ho ma ma ki ho. Zing le thai a ci khong lo ki pe le tua ta ta ma pa hi la. Ka pa le la khong a ki diang kai kai he. Ko ta ka de wa mi nong dian pi zo na. Siang le ma ma le. Phat phat ci hong, lam lam ci hong, diang diang ci hong. Ci khang nei ta dia zong a vai ci. Satan ko le lin tai ta na ci zai na mo ki chang a, tai ki zong ki phu di ni mo kai chang a. Ko lo ki ta ki tai kong kong ni na. Ni la ya kum 10, kum 17 tua khong te peuhmah pen. Amau za tong a tung zo ni mo. Nidang ciangin na lam zawh nawn lo hun tung i cil bawl bek suai lo ding, na taklam khut pen Kha Siangtho tungah kinga den ta hen. Halleluiah. A nihna ah, tu laitak a kong vaikhak nop ci ngeungau ni na a teek sia bel hi keng in. Khangno le media thu themcik khat kong gen nuam ing. Tu laitak a i media sungah bang teng tawh sum kingah thei hiam cih leh, Facebook panin ah sum kingah thei hi. Tua ciangin ah YouTube ah kong panin ah sum kingah thei hi. TikTok panin ah sum kingah thei hi. Tua pen a view, a comment, a like tungtawnin ah sum lut hi. Tua manin mi pawlkhat in ah tua amah i comment ngah theih nading, like ngah theih nading le amah i sum lut theih nadingin, a sial a tam theih nadingin ngaihsutna tawh hih a khutme pen Topa deih lamah nga loin, ci le sa deih lamah a nga khangno tampi tak om hi. Hih lai-a nong ken a khutme kawk Kha Siangtho nong siansuah ta hen. Kei kawm bang ngak thuak mahmah le pai ve. Kei bang pen YouTube ah kong bawl in ah, subscribe pen 1000 a ngah ciangin sum a lut pen kum lam zong pha lo a 2000 val sisia. A yang tun kisia hi. A yang a internet sungah i thugenna pen a sang mun zong a la om ahih ciangin tua teng khempeuh pen mi in ah zusa pan a na na tang tang in ah a copyright ding a deih loh man uh a a kha na lai. Tua ciangin a pekawk na lai, lai thei lai muan lai sawt na ta tang khat khat teng ciang mi nang bawng zo lai. Na nung hau ko nuam lo. En bel sum i ngah le zong nang in a hia thin tawh na ngah pen siangtho si. Amen. Amen. Mi khat i pau khial khawng, mi khat i a thugen khial khawng, mi khat i lapat khial khawng. Kei bang Malaysia khun sai ka bawl lai ua tua keng hoihna khat zong a nei lo. Tua a la bang a tena tua a pat theih loh pekpek pen nunga tua pawlpi ka pai le tua pawlpi pek tena tua kipan tu dong live a khah ngam nawn lo. Sia aw ko khah ngam nawn lo. Edik lo a khah ngam nawn lo. Bang hang? Gal tam, thusia thei tam hi lai. A taktak a ci le hang, ken hong gen ning ei. Hih lai-a sawt ka ni tamte khawng zong pen a nung a mai ngai leng telkhialh lo ding thu tampi om ahi ve. Nunga sia thaw na bang kai a ka oi zing a nunga kan na kan bawl kan bawl bang. A nunga ma ngai le hang a taktak a telkhialh dek suai lo hi ngai ve. A yang a tangte tangin a lot ciangin biakna dangte na nuam peuhmah lo hi maw? Tua pen nang view ngahte, share ngahte, a yang na tel dingah na khut na kawk pen Kha Siangtho tungah kinga maw, ci le sa tungah kinga ci pen na tel sinsin a, na khanglam nading a aw, tua sung na khanglam nading. Na khah ding na theih kei leh mi si ko bang khat zong ding lai zaizai lo ci. Bang hang kei zong tua bang mai ni. Pasal bu khat mu leh amau ni khat ai a ngak, a piu tun ni a an piak dan ding pen ngak cih tak a ngak in a, a tun ciang a an piak dan teng sa in, tua pen view tampi ngah ai ve. Ei pen zong nuam lo, sem nuam lo, mi a a paisa teng en, a vekpi a sa kan heng heng, ai kei leh a vekpi a TikTok khong a ziau phei. I thu hoih gen teng thu sia sia. Ai ang a, dawi bia khat zong om lo. Na kham na hun hun tak na na khut na kawk tua dan a sak ding in na kithawi a. Na mai a ma na se zong om ma, e fiam zong om ma, na taklam khut nang koi lam a nga, tua thup ma. Amen. Amen. Malaysia Pasian hong itna gen nuam lo ka ci. Nupa ki-itna a kip lo zia. Nu le pate hong itna a kip lo zia. Pasian hong itna a kip zia ci gen nuam ka ci. Tua a ban a ka gen suk deuhdeuh pen. Tua nupa vai teng ki shortcut in. A nuai bang a khat in. Suangta sat na na ci hi zah a hi tengteng ci hi. Ai ama, ama i gen nop, a thugen pa gen nop pen Pasian itna a kip zia gen nop. Ai ama tua shortcut a a kip hi teh, a nung ama kua man sa lo mai ve. Kham lo te, ken tu sa, tu sa na, kong thap yang lo pe ma yang ci. Na mai a zong ma na se om ahi, e fiam om ahi, koi zaw a na taklam khut na ding tua a khen tak mu hi. Amen. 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 Mi mawhna zong panpan a, mi khiatna zong panpan kul lo. Hih Lai Siangtho ah zong shortcut bawl un la, a khialhna zong sawm ve ua. Gentehna khat hong gen leng, Jesu thawhkikna hong pen Mate, Marku, Luka, Johan in gen napi a kibang lo thu pen bang om hiam cih leh, Mate in ah Jesu a thawh laitakin a hatna vantungmi khat om hi, ci hi ve Mate in. Marku in bang ci, puanpak silh tangval khat om hi ci. Khat in vantungmi ci, khat in puanpak silh tangval ci. Luka in bang ci, puanpak a silh mi nih om hi ci. Johan in ah vantungmi om lo hi ci hi. Tua le tua reaction bawl ve ua. Lai Siangtho reaction bawl ve ua. Tua pulpit mai-ah pilna nei khol lo khat in Pasian thugen reaction bawl nuam i hih leh, Lai Siangtho reaction bawl ve ua. Mate, Marku, Luka, Johan a zong na bawl ding ua a mai ve. Mate in bang ci, vantungmi khat. Marku in bang ci, puanpak silh tangval khat. Luka in bang ci, tangval nih. Johan in bang ci, vantungmi om lo ci. Ai ama, amau gen nop pen, a vantungmi a tu la za thu gen nuam hi lo hi. Jesu thokik taktak hi, tua ai ve a gen nop. Amen. Amen. Tua ciangin sermon khat na ngaih teh, a poih, a poih tua na lak ding thupi. A khialhna teng reaction nang bawl ding hi lo. Tua ahih manin ute naute, khangno mahmah hi a. Khangno, Tedim gam sungah om section sia khangnote, i khut mekawng manpha ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua ciangin na theih dingah, leitungah minthan dan nam nih om ahi ve. Hoih tak na ngai lo, leitungah minthan dan nam nih om ahi ve. Khat minthanna pen bang hiam cih leh, Abraham, sorry, Abraham Lincoln. Abraham Lincoln a thatpa pen minthang mah ahi. Ahi zongin ama minthanna pen mi thah mana minthanna hi. Bin Laden minthang mahmah a, ahi zongin ama minthanna pen mi 3600 bangin a sih mana amah a minthang hi. Galo U Saw minthang mahmah a, Bogyoke Aung San a thah zawh mana minthang hi. Tuni-in TikTok ah, Facebook ah, na online ah, na Facebook ah view na ngahna pen mite siatna tawh view ngah a minthanna khong ahi lo hi. Amen. Amen. Khangno khawng pia gel kei leng ko gel. Na TikTok ah na view ngahna, na sum lutna, ahih kei leh hua lai-ah na Facebook ah, na YouTube account ah, hua lai-ah sum a lutna pen leitungah a hi a cin tawh a minthang mahmah ten a phuakhah pia ahi aw. En a phuakhah om lo a tho kuan nuai pan a minthang sawn. A puak kha om lo a, innsung tawng pana view ngah sawm, innsung tawng pana sum lut ngah sawm. Tua pana na hang ding lam ding hi zen lai ve. Na man a seh, tua zah taka tha pia nai leh, na ep hiam lo tawh na kui tung zo taktak dia. Tuni in na taklam khut koi lam a ngau ci khawng ken thupi sa mahmah hi. Edison bang pen, Edison bang pen hih lai-a meite a bawlpa ahi ve. Amah pen hih lai-a mei a tan theih nading a bangzah vei lawhsam hiam cih leh 10,000 vei lawhsam ci hi. Ahi hang a, ama minthanna pen a phu a khah pia a minthang in, tuni dong pen a minthanna nan tui ngaungau hi. I siaunate na kipak a husai se na un, a nam tui nuntakna thupi hi. Amen. Amen. A nam tui nuntakna pen thupi sa mahmah hi. Khanggui Siangtho pen thupi sa hi. Abraham Lincoln bang pen kumpi hoih penpen a ngah theih nadingin kiteelna a 13 vei lawhsam a, tua khit teh kumpi hoih pen ngah in, min a phu a khah pia in step by step a kah ngekngek a, khuahun tawh, sisan tawh, khitui tawh a kaute mite minthang hi. Zomite pen tho puan nuai pan a zing tho nawn lo a minthang sawm thei. Kalkha zong gospel pai lopi a, YouTube a kawng a, sermon a kim a a hen nuamte hi a ve. Gamdang ka pai uh teh, hih tan a thu ka gen uh teh, live a na kikhai in, i tuah ciang a, tua innte te live pan a en lak hi ding in, ei a a kawng a thum ding i cih pen, amen i cih leh min amau kawng a na thum lian in, ei a nangawn pen en thum leng copyright si nai ve. Tua tawh na nek sawm hiam e? Na nek sawm na man hiam? Na taklam khut ngam na man hiam? Tua ahih manin khangnote pen khatna ah ngimna tawh nungta ding in, nuntak siangtho tawh nungta ding. Halleluiah. Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ta hen. A thumna ah khangno le lawmzon dan khenkhat mahmah pen lawm lai in. Tulaitak a Pasian hehpihna ci ding lo hiam, internet kong hoih lo hi. Hoih level a nei khin khawng hong ngai hi maw. Internet hoih lo mahmah hi ciang a, ei pen koi lai a lawm zong hiam cih leh Facebook sungah lawm zong ngei ngai hiam? Aw, ka khuapihte bang uh, lai hoih lai a khualai zangah tangval teng kigual le hoih ka hi. Zan a khin khin na nungak khat nu le na mi nau pi si lo teng hi ho pi. Tua le kiban kha kha pi na. A nuai a hai ci le, a wa teng hai. Hai hai. A tua kikha kha pi na. A zawhna ciangah lem tuak a sak teuh. Zingsang te sai teuh nih nih thum thum tawh va pai in hong ciahpih lemlem uh. Pawlkhatte uh a kip suaksuak zong om sam in, khatkhatte bang zan khat bek ama a leh ciah khawng om ai. Bang ci lo nang ciah baih si te ci leh upma sang in kuan a tam lua uh. Tua a zan khat a ciah khawng om in a, Sia Thawng No in a, ko gamlai aksi lai bu bawl in te ciah. Sia Thawng No in a gamlai aksi sungah tukum sung pen khuadang panin mothak tampi tak kong lut a, ahi zongin a kip ding kitel nai lo ahih manin kong zasak nai kei hi. A kip ding a kitel nai lo hi pia. Tua dan zawzen tawh pasal le zi i zon takteh bangin hong nungzui hiam cih leh, lungsim kitel lo pi a kitel, hoih le hoih lo gen kei ni, pil le hai gen kei ni, zaw le hau gen kei ni, i lungsim kitel lo pi a kitel mawk ahih manin a tawpna ah i biakna kia, i innkuan kia hi mawk e. Lai Siangtho sung zong na en lecin Solomon in a, a mel hoih a it lah teng, a ban khopkhop, kua pawl kua pawl ci lo a, a ban khopkhop pen a sawlnate, a zite upna in amah kai in, a sawlnate kumpipa nangawn pen milim mai-ah kun ta zen ahi. Nang tua Facebook ah a biakna thei maw? Bang hun cih nang thei maw? A yang a nang a tua a mel khat et tawh, hai ha tawh kizom in a, a sawlna ciang a kiteng in, amah pen nang i upna lopi khat ahi in, nang la zui haksa in, a sawlna ciang hungpi sa hang kua ne hun tawh kibang. Na upna a kibangpih hiam, na nu na lawm ngaih, nu na lawm ngaih pa. Tua na lawm ngaih nu pen, na lawm ngaih pa pen a piangthak khin ahih nak leh na khitui pen a luang ding zah luang lo ding ci hi pah lian maw. Tua hi ciangin ute naute, Solomon in ah upna kibatpih lo teng a kaihkhop manin aman milim biak lua hi. Amnon in ah, Amnon in ah a sanggamnu Tamar pen a mel it lah man bek tawh a tenpih pen a lunggulh dan teng a zawh khit teh muhdah cih takin muhdah hi ci le. Nang i form hoih man leh nang i duang cin man ah kong ngai khat tawh kitenpih kha lecin kum khat zong khalin na taw a bawm sia bang le a lungkim i lel maw kai le. Tua hi ciangin a lai a ka kihopih pen in ka duang sai teng a ngai hiam? Ai te ka keimah na kong it hiam cih khawng e. Ute naute, online zang kei ni ci keng. Tapidaw sungah zong i picin theih nadingin i lawmzonna panin kipan ngiat ta hen. Samson zi bang pen a taktak ah a ngai lua hi loin a tungthamna hi zen ahi ve. Ahi hangah Samson in tua thei loin a pheidak tungah ka ihmu hem ham in a lawmnu in a tal a zawt teng, a lu tungah a sam a zawt zawt teng nuamsa in a sawlnate a mittang kikhelkhel tak ahi. Tuni-a na lawm ngaih pen kua hiam? Na tel taktak mah hiam? Aman na lawm ngaih pen na duang cin man a ngai maw? Ahih kei leh na hauh man a ngai maw? Ahih kei leh na mel hoih it lah lel maw? Ahih kei leh na pilna khat zahtak maw? Na tel hiam? Tua na tel hiam? Halleluiah. Lo tawh Khristian innkuan pi a zong lo hi ci. Tua zong gen nuam hi. Hauhna khawng tawh hong ip lah kha khawng a om leh zong nangmah mah in thuak kik lel ding hi teh. Job zong a lawmnu in ah a neihsa teng a bei teh sisuk in ci lel maw kai. Bang hang? A neihsa teng bei hi ve. Aman a neihsa teng ip lah a a na tenpih hi maw kai. Tua ahih manin khangno le lawmzonna ah zong Pasian thu tawh a kikaih. Amen. Pasian thu tawh a kikaih lawmzonna. Tua zong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah sumzonna tawh kisai in ah, tu laitak in ah i gam ah ka zinna khempeuh ah gen ing in ah, note lam ah zong zakpih khin zong om nute, hong zakpih nai lo zong om nute. Ai-a, tu zan ah zong themkhat kong gen nop veve pen i gam haksa lua mahmah ahih manin, i sum ngah dan in a om lo ahih manin, thuat pauh zong in ah i vekpi in ah zo lo kikho sisai. Sia Do Khup in ah a online sungah bang gen hiam cih leh, 87 kum lai-a singteng suangteng ah Jesu nang hong it hi a cih pen, tu in ah itna innpi panin khuadak leng i tu i tate sih nading beng lo bekbek kimu ta hi ci. Tuni a na sumzonna a khua bel hong gen kei ning. Nung a ka paina khua khat ah khangnote aw, beng lo a kuan a, nitha 20,000 na ngah sangin payan kuan in nitha 7,000 na ngah pen na khanggui lam nadingin na teel zaw hiam ci-in ah nasia tak a ka gen leh, kikho tuak teh, tangval khat hong pai in ah, sia aw, nipi khit ciangah a kuan lian ding hi, na na khawl lian ni ngei hong ci hi. Tu zawh kum bangzah hiam khat tete ci-in a pang ding hi ka kici. Amen. A khua hong gen kei ning in ah, nung a ka paina khat leuleu ah nasia tak a ka gen leh, papi khat in ah ciah ciangin ah cycle tawh hong kha hi. Sia aw, kei a pen February kha ciangah a ki-at ding hi. Tawi khat le a lang pha sitset ding in ah a khan man ahi. Ahi zongin na nusia ning, na nusia ning. Na gengen teh khanggui lam nadingin ken deih kei lua ing, na nusia ning hong ci a. Nung in ah a nu, tua pa i nu Kawl hong pai in ah, i tapa in a lo a nusia hiam ka ci leh, tua lo pen kinusia cik ahih manin, kua tengin tua lo na puah ding a, na zun ding a, na at ding a, na ngah ding ci leh, ko kan nawn kei ung, nusia cik kim kei ung ci maw. Bang hang hiam cih leh khuahun haksa i ngaihsut man hi. Ahi a ngaihsun in, tua lai pan a na ngah sum le pai tawh inn mun lo gam Kawl ah na lam zongin, Tua inn mun lo gam sang a thupi zaw pen a luah ding na tate thupi zaw hi. Inn mun li le nga nei napi a, a luah ding a galtak mahmah lo, a nu a pa a khitui tak kelhkelh khawng zan a mi tampi om ahi, ute naute. Tua ahih manin hih lai-ah khangno teng in na khanggui sumzonna khat veivei ka buang gen hong kisa in, kei bel a buang gen in ka kituat kei a. Nungakte aw, pasal na neih ding ciangin motorcycle nei ta, inn nei ta, motor nei ta ci-in lawp palpal se ken. Bang hanga hih ta innte kilam hiam? Bang pana sum ngah hiam? Ka nun a ci mai hi. Amen. Nute zong i theih dingah tangval kamnam pilpial khat, cycle hoih zualzual khat tawh hong hoih in, na tanu kiangah zum thei lo ah khoih thutthut, khoih thutthut in, khat vei nih vei sum na lei tawi tawh nang na tanu dawng lai pia khia zenzen. Na khitui luang ding ahi ve. Nang bangmah thei lo. Tua ciangah na tel dingah tua na tanu dawng lai pen tua mi gu mi gau thuak dingin nang phal mawk maw? Nang na zawn mahmah hang gu le gau om lo pen nuamsa lel lo maw? An teh tui na nek hangah na kilu ah limlim lel a, na mai uh tai limlim lel a, nong tua manpha sa lel lo maw? Amen. Tua ciangah hih lai-ah sum ngah na man lo tawh ta inn mawtaw a kilamsa zawngtah kung li kung thum a nga khat tenpih lel leu cin. Chin ma ta la. Tua zawngtah kung li kung thum a nga te zong gen ngam khang, vok bah a paipai khat tenpih lel le ci. Na zawn mahmah hang gu le gau om lo a khanto lam na manawh ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Lai Siangtho sungah ama lopi a hauhna pen ama tui lopi a a op nuam vasa tawh kibang a ci. Ama lopi a hauhna pen ama tui lopi a a op nuam vasa tawh kibang a ci. Thuman lo a hauhna sangin thuman a themno khat neihna hoih zaw hi. Zawn pulak lo hiam Zomite? Zawn pen senior mahmah khin hiam? Phamawh kei, i hauh kei le phamawh kei, zawn pen siam mahmah le hiam? I khanggui siangtho ngiat ta hen. American te kumpipa John F Kennedy pen kumpi a sep laitakin 1963 November 22 ni-in ah Dallas ah a pai laitakin thau tawh kikap lumin si lian hi. Tua le tangthu kante in ah a thu a kankan leh amau unau pen li pha a, a u pen galpi nihna lai-a thau tawh kikap lum, a nihna nu pen a pum zaw, a thumna pa pen kumpi a suang sungah kikap lum, a lina pa zong a mezonna pan kikap lum, a vekpi a a seng ti ci. Bang hang hiam cih leh tangthu kante in ah a kankan ciangah a ta in ah zu tawh mihau a minthang hi ci. Scotland panin ah khemno tawh zu pua a, zu tawh mihau a minthang ahih manin a tate pen li a neih pen khat pum zaw in a dang teng thau tawh si hi. Tua kumpipa tapa John F Kennedy i tapa D L Moody Kennedy Junior a kicipa pen tapa khat nei mana tua a tapa zong 99 kum September kha 17 ni-in England pana America gamah a ciah dingin helicopter khat tawh amau nupa le a nuphalnu tawh a tuang pen Atlantic tuipi sungah kia in tuni dong a luang kimu zo lo hi. Tua pen a pu in ah Scotland panin tembaw tawh zu pua a, US ah a hau a minthang lo hi. Tuni a i hauhna pen i tu i tate gu le gau ding hi kei ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin hih lai-ah section khangno pawi sing khempeuh na sumzonna siangtho ta hen. tawpna lamah nek le dawn tawh kisai. I Zogam pen nidang sangin ah nek le dawn siangtho tektek hi a. Ahi hang tu laitakin ah 2015 lai-a Tabawa bi lai-in ah kah genteng a khua cimin hih lai-ah hong tung hi. Vomnual teng a khua cim a, Tamdengte a khua cimin ah i gamah pen khua pawlkhat cim ziahziah in tui khan cihtakin khang napi in 2015 lai-a tui khan ah i hawmthawhna hi kei in Kawlgam bup ah mi 100 si lo hi. Ahi hang tu laitakin Tabawa bi guahtui hong khan loh hangin, i khuate a cip loh hangin, thawl pana a tui phul, a phul tui in ah, hai pana a phul tui in, thawl pana a phul tui in khangno bangzah that khin hiam? Nidangte tua i bat leh zing le thai-ah zatui kisun ziahziah lai ding hang a, khaini kum khawng tawh muan limlim in ah kisunsun ding hang a, pasal khempeuh vom gih kiapin keu gimgem lai ding hi a. Tua ahih manin nek le dawn tawh kisai-in Kawl ah hong pai le uh cin, Kaplei veng han ah na va pai uh teh, a kum na na en le uh cin, a tamzaw pen kum 20 panin ah 40 kikal vive hi ding. Tuate pen kuate hiam cih leh a teksi hi kei, Pasian laitan hi kei. Ute naute, a si khempeuh Pasian laitan ci kei un. Thuhilhna Lai Siangtho sungah gilo lua hai lo kei in, bang hangah a hun tung nai loin khansih lai zang ding na hiam ci ta zen ding. I sih leh Topa laitan ni hi ta hen. Pasian laitan mah a i sih loh nadingin tuni in i nek kithawn mahmah zong khangnote kikep ta hi. Amen. Sia Sangpi in ah nungak Malaysia Zomi Crusade ah a thugen lai in ah, note mai-ah kei kong din theih nadingin a mel ka muh loh a pute hang hi ci-in ah teci pang hi. Tua a mel a muh loh a pute pen tungtuang pana piang hi a. Hua lai-ah Pu Hau Cin Khup hun lai in ah Ngulvialte, Thangnopte, 1915 lai-ah a pianthak takte innpipa in ah no bang zawn bang ngauna bang lunglenna tawh tapidaw suak na hi uh hiam? Ka angah zumte pun ci-in ah innpipa in a gen laitakin, Pu aw, nidangte hong teek manlah na nung, tu tadih hong teek nai kei nung ci nung hiam hi. Tua leh innpipa in nong dawn dan uh pen nong simmawh na uh hi. Van le lei kikalah inn na lam thei kei buang uh leh, tapidaw ka gamah kei nitak ka neih leh gala sial ciampu khela gunpi kidenna hen a cih teh, Ngulvial le Thangnopte in ah, ka lai, ka lai, ka lai, i pu in ah a gamah tapidaw koih lo ding a neih lau ni ei ci-in ah nah nuai-ah hong lal uh hi. Nah nuai panin ah Ngulvial in ah Japan gal ven ciangin Taklam khua na na sat hi. Tua ahih manin Taklam panin Sia Pau Khan Eng piangkhia in Sia Sangpite pianna gui na hi. Nah nuai panin Sia Mung Tawlte, Sia Kam Haute hong piangkhia hi. Topa in ah a thupi diak a a zat ding pen pawlpi lian pen en lo ahi aw. Mi uk pawl sung pan zong kuamah teel tuan lo ahi. Khat vei mi uk pawl sungah i ten pen ei kiphasak hi. Hih lai-a paite khawng a paidan bel gamlaite hi ci. A paidan khawng nong khan man nai ve hua. Ai a, bangzah takah nong simmawh hang. Nek le dawn a na kikep kei uh leh no sang a thupi zaw in khuatate tawh ka lam thei hi. Amen. Amen. Tua ciang khat vei i mi uk pawl lungtang khawng pen om leng lang se ai ve. Tua lamah cih khat lungtang khawng nei mawkmawk hi. I Zomi sungah a thupi diak a kizang pen na en uh. Mega church pana a kiteel lam kei. Mi uk pawl sung pan a om kei. Khuata thilthel lak pana Topa adinga zatep tuibuk khaini raza phunpong nek le dawn a kikemte, suan le khakte mah Topa na na teel hi. Halleluiah. Tua ahih manin ka tate dawla hoih ah tahsak zo ing ci-in hong kisial kha kei. Doctor ngah khempeuh mi in thei zenzen kei. A u a nau bek in theihpih doctor zong tam na. A sih khit khawng tei nung thei om zong. Leitung pen a hai khempeuh kisel cip lo. A pil khempeuh kilang lo. Topa a dinga a siangtho takah a kikemte Topa in a thupi a ka sang hi. Halleluiah. Tua hi leh siasia khangnote i tuntunna munah Topa a dingin a siangtho khang ni. Nek le dawnah, sumzon paizonna ah, media zatna ah, ngimna nangawn zong Topa deih ngimna thupi lai lo. Amen. Topa deih ngimna thupi lai lo. Tua dan tuni-in Ephraim tungah na taklam khut na na ngah in. Manasseh tawh na taklam khut, Manasseh tawh na taklam khut na ngah leh na tun nading tan tung kei ni teh, ui tung zo kei ni teh, Ephraim tung mah na taklam khut na ngah in ci a kigen nuam hi. Halleluiah. Amen. Okay. Mite in ah bangzah dongah Pasian thu pen, Pasian thu pen mite in bangzah dongah nuntakpih hiam ci. Piantikte kha ka Mangpa na tu lian in ah limsuai siam mahmah pa kiangah va pai in. Limsuaipa aw, ka Pasian lim hong suaisak in a ci leh, tua limsuaipa in ah kha khat cing suai lo, kha nih suai lo, kha thum suai lo. A kha thumna teh galkap Mangpa va pai a, nang bang hanga kong limsuaisak suai lo na hiam? Na bansa talent kei tungah kuan thu khen ding hiam a ci leh, tua limsuaipa in bang gen mawk hiam ci leh, kumpipa aw, galkap Mangpa aw, kong zahtak hi. Ahi zongin hih lai-ah ka limsuai theihna khut tawh ka Topa Jesu le a nungzuite nekkhawm hawmna suai khin ka hih manin, ka Topa Jesu ka suaina khut tawh pasian dangte ka suai zo nawn kei ding hi. Na ut leh ka bansa talent ci. Kumpipa cik za lo a, a namsau dokin a sial in a vaktan. A vaktan leh tua limsuaipa in, kumpipa ka lungdam hi. Ka limsuai theihna bansa tan na hih manin pasian dangte kisuai nawn lo ding ahih manin ka lungdam hi ci. Min tua zah lungtang nei ahi. Topa, ci-al nong piak leh ci-al bek tawh an meh ning, beng sem kei ning, ka puk si zaw ding hi cih lungtangte na ciahpih lungtang hi ta hen. Topa, ka TikTok panin, ka Facebook panin, ahih kei leh ka YouTube account panin sum a lut leh lut hen, a lut kei leh lut kei hen. Mi khat i a ne ciat ka siau ngei kei ding a, mi khat i a ne ciat ka shortcut kei ding a, mi khat i gillohna, mi khat i hoih lohna ka ko ngei kei ding hi. Tua dingin ka khut kisang kei hen ci. Tuzan khelkhatna khawng na nei. Amen. Online ah hong kiko zam om mah ni. Khat vei bek comment piak ding kei Topa nong thang. Ka ta aw, hihte in bangzah tak hang ko hang, nang laptoh nadingin ken amau kuppih kei ci hi. Amen. Kei laptoh nadingin Topa tua reaction hong bawlbawlte Topa in kuppih lo hi. A laptoh lote lamto hi. Ahi hang nang a langpang a na pan lo hi thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tu nitak lamin ah na mai-ah Manasseh om hi, U Zaw Manasseh ci le sa zong om hi. Na mai-ah Ephraim om hi, Nau Zaw Ephraim om hi. U Zaw in ah ci le sa ensak a, Nau Zaw in ah Kha Siangtho ensak hi. Tua ahih manin a nihin na mai-ah om a, na taklam khut koi lam a nga na hiam? Koi lam usa ding na hiam? Koi lam a zipi zaw ding na hiam? Koi lam u sa na, koi lam a na tak lam khut man na. Jakob in a u pen zong a khantohna ciangin pen ahi zongin a nau zong ah puitung zaw ding hi ci. A nau zaw tungah khut a ngah mah bangin Section gam sungah om khangno khempeuh in ah Kha Siangtho deihna tung mah ah i taklam khut ngah ngaungau a i khanggui a lam ding le ah Topa Pasian in mimal kim hong tonpih ngiat ta hen. Tua in ci ni, khut bengna Topa pia ni. Na makaite hong pai na. La khat sa ni na, a tawpna pen kei na. Sia makaipa Sia Sing thupha piakna tawh i hun khempeuh.